Rebonsoir. Nous allons reprendre cette deuxième partie. Donc, je souhaite la bienvenue aux personnes qui se joignent à nous. Donc, je vous rappelle que notre Nuit de la poésie comporte aussi un volet chorégraphique à l'espace culturel Georges-Émile Lapalme qui se déroule en ce moment même, ainsi qu'une œuvre numérique dans le couloir qui relie les deux espaces. Donc, je vous invite à découvrir aussi ces autres aspects. On va donc poursuivre avec nos poètes pour cette deuxième partie. Accueillons maintenant Valérie Clermont-Girard, gagnante du concours de poésie du département d'études littéraires. Sans déranger le désordre, j'évite les vivaces, les épaves, les atterrissages. Sur l'itinéraire en pointillé, je m'appuie entre deux visages. Au bout d'un reflet en fragments sur le fleuve, je me vois me voir. J'ai le don du sourire, celui qui efface. Ma voix se disperse à l'intérieur des bruits blancs. Je me creuse des territoires sans réponse. Je capture du brouillard, lutte docile contre l'évanescence, contre la nostalgie de ma côte fêlée, mon inspiration dissidente. Au fil des failles, je me perce un filet d'air, d'essence, d'acide angélique. J'aspire à cesser de réapprendre à respirer, me souvenir, juste me souvenir. La pulmonaire pourpre ne pousse pas, ne pousse plus ici. Solastalgique, je réclame la raison légitime de vouloir me jeter à la mer, me retrouver liquide, boire à paume nue, fuir. Les voix s'enfondent, les yeux s'enflorent. Mon corps n'arrive plus à retenir la chaleur. Sauvagine, je me love dans des feux irréguliers, vierge sans vestige, faire sortir le froid des os de ma tête, le vent. Pour me garder des dormances, je trace mes contours, peau de louve désinvolte, entre les braises, la rivière, je refais mon lit. Sans dormir, je me réveille encore. Mes dernières cordes se nouent des rêves qui ne m'appartiennent pas. Une clarté sans effort, je cherche l'instant, le sol où je peux suspendre le souffle, remonter à ma surface. À force de fuir les parois, je les érige sans relâche. Je pâlis les noms qui s'empilent, m'érodent. Je ne m'appelle plus, je m'indéfinis en permanence. Je ne gravis rien, je traverse. La crainte de ne plus être à force d'exister, à force de tout vouloir saisir, tout me saisit. Je ne sais pas m'arrêter avant la douleur. Je ne sais pas si la douleur m'arrête. L'existence m'est immédiate, aiguë l'angoisse de vivre en superficie. Je me méfie de la glace, j'ai soif de courant vif. Je me cherche encore, chez moi, nulle part, partout. Partout, il me faut m'apprivoiser les profondes étendues, quand les détails sont imbuvables, reculer. Mon splendide entêtement du refus de la mer garde sous vide le drame du silence qui m'absente, qui me tue. Je n'ai jamais pensé au suicide, sauf chaque fois que je meurs au milieu du reste. Le ressac. J'invente une voie pour crever, l'opacité, le musellement. Je ne discerne plus qui je suis quand je suis deux. J'ai mal à la tête. Je me fiève pour refaire l'ordre. Un instant de translucidité, replacer mes os.
Le mouron des oiseaux filtre entre mes doigts, entre mes mains ouvertes. Je compte les faucons depuis l'absence, me récupère en chacun d'eux. Je tente une reconstitution sans brèche, rattacher les pièces ailleurs. J'appelle une demeure qui n'est pas séparée du monde, une demeure où je peux disparaître complètement, fermer les yeux, regarder loin. Je deviens perméable, indélébile, soluble. Dans l'eau, je me déroule, vertèbre par vertèbre. Insulaire, le mouvement me vient des océans intérieurs, mes marées maintenues. Je n'avance pas dans le désordre. Je me déplace sans toucher le sol. Une fantaisie pour refuser la mort, une dépendance aux hautes voltiges. Je préfère ne jamais atterrir. Merci. Il nous a tristement quittés le 27 novembre dernier. Écoutons Jean-Sébastien Larouche avec Le cœur de la nuit. 3, 4, tchac, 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 tchac. Il neige encore. Ça a tombé et ça tombera. Ça tombera la vie. Somehow, ça l'arrêtera un peu. Il neige encore. Et tant qu'on voudrait s'y tenir debout, au fond d'une ruelle méconnue, et expirer longuement dans la nuit. Pétrifié, stoppé, enseveli, de neige blanche, blanche, de mort lente. Et s'y croire convaincu qu'enfin on fondra le printemps venu. D'un coup, je partirai, full pin sur un skidoo, fidèle destrier diesel, loin, très loin, vers les coins reculés de ce pays canard, caribou. Je tirerai ma révérence comme un chieux, Sans laisser d'email pour expliquer. sans laisser une crotte de compassion pour les citadins malheureux, abîmés. Full pin jusqu'au bout du monde, je vais trouver un arbre. Vieux sage papa, timber crash faca, je vais l'abattre. Rituel prière, m'excuser de ce que nécessaire pour m'y gosser une maison, la dernière. Chaque de tranquillité pour la fin. Au comptoir de la banque, la femme répète que tout est gelé. Mais y a pas raison de s'énerver. Ça va aller à demain. Peut-être. Demain manger. Demain fumer. Demain boire. Demain vivre. Demain. Ça va aller.
y a pas raison de s'énerver. Ah, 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 Élise Turcotte. Bonsoir. J'aimerais dédier ma lecture ce soir à l'Ukraine. Je pense que si chaque personne fait ça partout dans le monde... Youhou! Nuit 364. À l'heure des fauves, je transpire dans ma couverture, déjà partie dans le monde d'après. La guitare électrique se plaint d'être séparée de l'orchestre. Le voisin s'est fracturé la hanche. Il est vieux. Il est seul. J'apprends la langue des semis, puisque toute biographie est en miettes. Où sont mes amis disparus? Pourquoi suis-je un corps? Ce corps est-il chorégraphe? Je sème ces questions, des souvenirs de grandes batailles. Nuit, enclave, patience. Mais voyons ce qui danse encore.
C'est le soir, 364. Rideau, alerte, lune. Une bille roule sous le divan. C'est le passage de la joie. L'heure des fauves, des poèmes dans le siècle, des maladies à cheveux roux. Ainsi je ne m'en fais pas trop. Pas encore, même si je meurs avec les mots retournés à l'état végétal. Je réussis par à-coups à entrevoir le futur, qui est beau comme un animal menacé. Est-ce que je possède encore des griffes? Je les ai tant usées sur le portail de différents ministères. Oui, elles sont là. Dehors, le monde est fou. C'est la chanson qui le dit. Le ciel est soudain strié par de mystérieux dispositifs. Histoire de la rue occupée. Une ancienne berce les chiots qui ont été volés puis retrouvés. Où est donc le cœur du sommeil? La maladie nous consume sans le moindre feu. C'est exact. Si au moins je brûlais moi aussi, si au moins quelque chose était su. Je me déplace maintenant avec peine, à l'image de cette canne appuyée à un mur, détachée du sens en oracle discret. Fermons les rideaux, dormons en chiens de fusil, comme des oubliés, comme des pots de prière. Le campement Est a été torpillé. L'aurore n'a rien su, encagée ailleurs à des kilomètres de pluie. Vieillir au temps des cannibales, au temps des immortels. Si je ferme la lumière, ce n'est pas pour être aveugle. Aveugle, je le suis déjà, car la terreur m'y oblige. Rien ne dit que je suis née. Rien n'indique que ces objets qui surgissent de l'ombre sont à moi. Évaporés dans le canal de la nuit, que sont mes amis devenus? Vertèbres, miroirs, visions. La mort est-elle encore seulement possible? Dans l'amour, il faut naître, et puis naître, et placer un adieu dans toutes les langues. Si seulement j'étais sage, brûlée vive et ensorcelée. Mais je me rhabille, troublée par le vent. Le rêve a menti, a menti. J'attends la survie, le secours du silence. Qui me reconduira à demain? Geneviève Blais. C'est comme celui. Celui-là, cet autre. Celui en lui, celui et les autres. Lui, ce que j'en sais, ce que je n'en sais pas. Celui ou celui-là ne plus savoir si lui ou autre. Celui pourtant jadis changer couche, jouer marais, les craies, devinettes et cachettes, bricots, courbés, cure-pipe, c'est doux, c'est doux. Courir pour attraper, tournoyer dans les airs. Celui maison-théâtre, celui l'histoire sans fin, lui Lego, tic-tac-toe, bonhomme pendu. Et voyage, valise, avion, apnée, poissonnage, et creusé plus creux, château de sable plus gros, lait au chocolat, encore. Celui petit, puis un jour plus grand, puis autobus, puis parc Maisonneuve, celui sous-sol, celle peur, celle-là que je suis, celle à qui celui fait peur. Celui-là, lui, sous-sol, escalier, monter. Lui est celle que je suis, celle qui meurt de celui qui a fait ça.
Ça. A, comme lettre d'amour. Ma belle enfant, quelqu'un de ta famille a tué. J'ai cherché les mots, je les cherche toujours, des mots de moi à toi, direct, moi à toi, mais quelqu'un de ta famille a tué. Il faut faire avec les mots creux, faire avec le creux des mots, leur raclure, puis ceux qu'on voudrait inventer pour dissiper l'horreur, mais qui ne sont que bruit, tremblement. Je te répète des mots que je ne comprends toujours pas. Comment est-ce possible d'enligner quelqu'un plus de ta famille, plus a tué? Mais quelqu'un de ta famille a tué. 2 femmes de ta famille viennent d'être assassinées. Tu pleures en réalisant la complémentarité de ces 2 horreurs. À ce moment précis, tu trembleras de peur car tu ne veux pas mourir aussi. Toi, non, tu ne veux pas mourir. On osera cette phrase, tu ne vas pas mourir. Les mots s'ajusteront pour dire criminalité, armes, prison, sécurité, barreau. Plus tard, on parlera de notaire, d'enquête, de coroner. Tu découvriras un système et un lexique pour circonscrire le judiciaire de l'amour qui déborde, qui n'en finit jamais d'être amour. Jamais, jamais. Malgré tout. Tu les entendras tous, les mots, ma belle enfant. On ne te cachera rien. Ceux qui te lient le sang avec lui, ceux qui te glacent et ta peur. Moi aussi, j'ai peur, ma chouette. Souvent. Les cauchemars m'éveillent, j'imagine des silhouettes derrière les portes, j'ai peur de tous les bruits, peur des mots, des couteaux, des escaliers, des grincements d'armoire, du noir. Peur que tu me reproches plus tard de n'avoir pas su te préserver. Qu'est-ce que ça peut bien faire, ça? L'horreur, ici, au cœur d'une vie dépossédée de son histoire par le réel, de notre histoire qui se retourne avant la fin. Que reste-t-il d'autre à écrire à part des lettres d'amour? Quelqu'un ne m'a pas tué. Je suis là pour les déluges.
Nicolas Dawson. Bonsoir. Depuis la peur et du plus loin que je me souvienne, je tousse d'une toux humide de sel installé dans un cycle du dehors et du dedans. Les murs de mon abri ondulent comme des rivières jusqu'à ma voix et remplissent mes bronches d'une matière visqueuse, d'une épaisseur mémorielle, horrifiée, de mièvres récits qui s'engluent dans ma gorge, contre des parois de papier détrempées sur lesquelles l'encre glisse. La mine perce, où plus rien ne s'écrit, où même les livres se sont tous tus. Depuis la peur, d'autres peurs se creusent, forment de nouvelles alvéoles à bourrer de mucus et retournent liquéfiées dans mes poumons. C'est ainsi que le temps se détraque, une toux à la fois, dans un flux incontrôlé d'expectoration et de tremblements, comme si chaque seconde les sabotait toutes. Je m'accroche aux secondes du dernier souffle. Question d'habitude, car mon sang m'a souvent semblé impropre, profané par les virus qui talonnent les humiliés par l'amour. Ceux qui, d'un regard oblique, m'invitent à transformer la peur en plaisir, désir, jouissance. J'entends le péché dans les caresses, mais au bout de ce pari mortifère, il y a tant à gagner. Il y a le rêve de changer la faim et les moyens de vivre. En hommage à mes défunts, je laisse sortir le méchant, comme on dit. Je crache toute la frayeur qui m'anémise. Je fais de ma toux un camarade, un amiguito, un compañero, un animal domestique, un perrito, un cachorrito, un quiltro callejero, un chien indomptable et vilain, auquel je m'acclimate, que j'affectionne comme on apprend à aimer aux confins, aux marges, là où le deuil, à défaut de guérir, accompagne, abrite, tarit la honte, gâte la joie. Je te jure que je ne suis pas fou, je te jure que c'est vrai. Quand je lance des souhaits vers la lumière, la terre gronde et le vent se lève. Une rumeur grave remplit l'espace comme une réplique à mes vœux, à los terremotos dont se souviennent nos corps gorgés de gratitude. À force d'adjuration, todo tiembla, todo se mezcla. Même les oiseaux s'écrasent contre ma fenêtre et disparaissent. Creusent-ils des fosses avec leurs ailes pour s'y laisser mourir? Ou s'envolent-ils comme par magie, dans l'espoir de me convaincre que les miracles existent? Drosophiles, araignées et chilopodes s'adonnent dans ma demeure à une guerre invisible, une guerre sans bruit, nocturne sans doute, des luttes de recoin. Je me blottis et me recueille là où se joue en miniature ce qu'on appelle le cycle de la vie. Là, continuellement, les plus petits sont mangés par les grands, dans une danse spectaculaire, brève, subite, où la mort se répète dans la savane de ma chambre. Depuis ma peur, je ne tue plus les bestioles qui m'accompagnent, je ne tue plus rien. Persuadé que ces choses vivantes réparent le cruel dérèglement du cosmos. Je ne vois ni ce que j'épargne, ni ce que je guette, mais ici j'attends, parce qu'attendre, c'est croire. Mais des sons graves interrompent mes chansons. Un hoquet, une quinte asthmatique, le fracas d'un oiseau sur le pare-brise, son corps qui cuit sur la chaussée. Partout, les mauvais présages renvoient ma tête au-delà de mon poing qui donne des coups. 1, 2, 3. Encore le temps fout le camp, devient une massue qui guide mon corps moribond vers sa renaissance. Je te jure que je ne suis pas fou, seulement stupide et superstitieux. Je crois que certaines armes ressemblent davantage à une baguette magique qu'à une faux. Il arrive alors que je prie, à qui que ce soit. Une main sur le cœur et l'autre sur la tête, rezo en todos los idiomas, même quand les plaintes du monde me réfutent. Chaque son me coupe pourtant, me taille. C'est que la langue des voyantes arrache les larmes, impose une compassion qui assure la voix. Il arrive que j'écrive ma propre fin,
que je l'imagine spectaculaire, qu'elle éclabousse un deuil rouge visqueux et collant, qu'elle coagule une frontière indécrottable, ou au contraire, qu'elle soit effacement doux, soupir muet, fondu dans la nuit, qu'elle ne laisse au matin qu'une poussière flottante, qu'une vapeur de cendre disséminée parmi les ondes invisibles de l'air. Il arrive que ma mort dans mes poèmes soit si opaque que des prières tentaculaires et autogènes se déploient pour que nous ne demeurions à jamais enfants, installés dans un temps étiré par la joie et par toute cette vie qu'on nous a promise. Il arrive que je prie. Il arrive que je nous fabrique de beaux miracles. Merci. Mélissa Labonté. Je parle nuit dans la durée. Nicole Brossard. Depuis peu, je perds la sensation du bleu sur le côté concret de mon visage. Disparaître accélère. Disparaître ne s'arrête pas. Encore aujourd'hui, je cherche la trace du soleil, le but. La vie serait-elle désormais l'effacement des couleurs d'une nuit neuve qui entre sans frapper et confortablement se couche au travers de la porte? Trop tard, mes os ont pris la forme d'une chaise. J'assiste à la décomposition des nuages. Plus rien ne tient, ça vacille. Rien ne casse, je rêve d'une fracture franche par laquelle glisser la fatigue entière de mes jambes, me sauver. Il est trop tard. La science le dit. Le futur appartient aux roches. Enfin seules, elles discuteront dans la langue de ce qui ne brûle pas et conserve en son noyau le souvenir caché d'un vieux tremblement de terre dont les secousses vives hantent encore les chambres. La noirceur arrive, éventre ses bagages dans ma charpente fragile, un spectacle, un muscle, une remontée vers la beauté de ce qui flanche à la moindre bourrasque. Si la fin arrive, où s'enfuit l'intérieur? À la fin de sa mission, le robot Opportunité sur la planète Mars envoya un dernier message au monde. « My battery is low and the sky is getting dark. » Mes batteries sont faibles et le ciel devient noir. Je lui dédie tous mes poèmes. Je ne croyais pas qu'il existait autant de noirceur chez les gens que j'aime, dis-tu avant de t'éloigner du bar sur la plaza où nous sommes réunis à l'instant flou d'une fête. J'entends le bruit, les voix liquides, robe de bal, ongles sans doigts dehors dans le monde poreux des fantômes. Le lampadaire s'époumonne en lumière obstinée sur les vidanges. Noyaux durs, peluches, couches, cartons de lait. En quelle joie puis-je t'apaiser sans tremblement? Sinon en acquiesçant de ma tête inclinée, bille ronde vers le trou, vertige. Une lune guidant les marées, cycle déréglé qui me tient près du vide et en son lieu, je navigue à l'intérieur des cratères fumants d'une fatigue accumulée. Ça recommence, quand le soir se lève au fond du corps. Des mouches s'agitent dans mon abdomen, craquement faible d'aurore. Comment poursuivre l'ambition du futur? Je n'ai d'autre choix. Je te souris, ami. C'est une posture oblique par laquelle tout entre en moi. Le grincement d'une marche,
l'air inquiet d'un proche ou les mains mauves du vent. Comment dire, moi aussi au centre de mon ventre, des enfants fades contrôlent la lumière. Ne vois-tu pas sur mon visage cette boue pendante quand je parle faux? Le silence m'épuise, les rires m'épuisent, les discussions m'épuisent, la marche vers la maison m'épuise. Il ne reste pas grand-chose de tenace ici, une sorte de bouillie à servir aux chats. Tu ne croyais pas que les profondeurs peuvent remonter, que la peur est un fossile mouillé, qu'elle reprend son ossature dès qu'on la touche. Dans la chaleur de son nid, nous nous dédoublons. Nous nous essayons à des formes habitables malgré l'obscurité qui nous avaleront. Tu regardes le froid du soir crisser sur mes joues comme un papier pâle enveloppe des fruits. Je te répète le mot « soin » pour ne pas l'oublier. Cette main chaude nous frôle sans appui. Nos manteaux nous donnent l'air d'astronautes en quête d'une base où se déposer. À force d'essoufflement, quelque part, on oubliera de revenir, mon ami, d'un paysage aux bras longs. Mais en attendant ton taxi, nos traces dans la neige poursuivent leur effacement. Nous fondons. Tu dis, regarde, nous disparaissons. Dans la vitrine, les fantômes ont maintenant nos visages. La noirceur craque quand nous entrons dans son indice. La nuit penche de notre côté. Notre révolte contre cette destruction aura la patience d'un bulbe. Demain est une tempête et je nous accorde le droit au brouillard, car il se peut que le réel, simplement, s'efface. Merci. Oana Avisili Choai. Si, au niveau de la rue, nous manifestions des signes de malaise, nous recherchions des justifications perdues ou égarées, mal comprises même. Au niveau de la rue, nous gardions l'espoir d'être disculpés de nos révolutions à venir. Mais une fois sonné les 12 coups de midi, nous avons perdu nos repères, bien que nous gémissions encore un bout de temps. Si début devant un précipice, nous étions anathèmes. Si décadentes, nous étions destructeurs, destructrices. Si en décomposition, une nuisance. Si nourris d'écrans clignotants et de néons, nous étions féroces. Si maladroites avec la serrure, nous avons préempté une histoire. Si, une fois venus, nous persistions à venir, nous devenions le choc des plaques tectoniques, le murmure assourdissant de 1000 voix. Au niveau des yeux, nous étions volatiles, pleines d'exigences et d'antécédentes. Au niveau des yeux, nous déclinions scientifiques, nous parlions en discours et en jargon juridique, feignant un air savant, au courant de tout. Mais dans notre chair vulnérable, nous étions troublés, même flous. Les vastes régions de notre ignorance profonde irritaient notre peau et faisaient suer nos paumes. Alors, quand le ciel s'est assombri en plein après-midi et nos ombres ont quasi disparu, nous avons poussé un cri terrifiant, prolongé. Si nous nous attardions, c'est que nous éprouvions le besoin de persister. Si nous nous vidions, c'est que nous n'avions que nos entrées à offrir.
Si nous avons édifié de nouveaux temples, c'était avec des idées furtives qui coulaient entre nos doigts avant de se dissiper. Si incontrôlables, c'est que nous étions mis sous le joug. Si exponentiellement invasifs, nous savions que la fin était proche. Enfin, nous étions relégués à l'histoire et à ses nombreuses versions. Un soleil faible rayonnait à travers la brume alors que nous sourions, nos sourires sardoniques. Dans l'énoncé, nous voulions faire le récit de chaque jour. Nous nous sommes rappelés que nous n'étions pas importantes et chaque jour, nous avons lutté pour être le contraire. Si imbués, nous sommes devenus un geste ridiculisé. Si mobiles, nous nous reconfigurions. Si les éléments s'inversaient, ils nous ont stoppés un moment à mi-chemin. Si stoppés, nous osions prendre des risques, saisir les ligaments du hasard. Si nous reconnaissions que notre espèce est corrompue, nous espérions qu'elle pourrait encore être récupérable. Quand des occasions très rares, nous sentirions une tempête se lever à l'intérieur de quelqu'un d'autre et nous y répondrions. Gabriel Giasson du Lude. On pourrait se lever, se mouvoir, on pourrait se lever, se mouvoir, tirer la chaîne, tête, cou, épaule, poitrine. On pourrait quitter les rectitudes de la verticale, on pourrait
lisser la table de lignes idéales, refaire un monde. On pourrait éponger la table, lui dessiner le visage des aurores, balayer les miettes, contempler la peur. On pourrait se mettre au travail, se coucher dans le vide, poser les pieds dans l'ombre, laisser passer les étoiles. On pourrait se bercer, se bercer, se bercer, se bercer. On pourrait entendre la main dans une vague, recueillir l'écume au compte-gouttes jusqu'à entendre un silence dire non. Tête, poussière, vent, on pourrait porter corps, appeler l'ancrage de voix multiples, les pieds dans l'ombre, prendre sol en masse. En soi-même, planter un arbre, mettre la nappe, le couvert, nourrir les germes. On pourrait s'injecter du souffle dans les veines, paraffer le glissant du sol. On pourrait rester debout, recommencer, prendre l'horizon, le quart de travail, les 15 minutes de pause, servir du temps aux animaux qui ont faim. On pourrait interrompre une prière pour imiter l'oiseau. Il serait beau de recommencer, interrompre une prière pour imiter l'oiseau. On pourrait flirter avec l'espace de tout son corps, dire non et s'entendre dans la caresse de l'ombre. Les mains veinées du temps qu'il reste, reconnaître le bruit des chaînes, la serrure, l'engrenage, se confier avec dignité à une idée, une cassure, un projet. À faire et à défaire, on pourrait revenir à zéro, effacer. On pourrait ne pas mourir encore, dessiner une fenêtre. On pourrait hésiter avant de dire oui. Mais préméditer des tourelles de bras amoureux, embrasser le fleuve d'un corps mission, recueillir la poussière des murs, des os et des cheveux, tourner la langue 14 fois, mesurer la rouille entre les corps flottants, s'entraîner à inonder les jours de vœux. Dans la nudité, armer sa joie. On pourrait se trahir pour se revenir. Il serait beau de recommencer. Pour se revenir, se trahir. On pourrait emprunter une rivière un matin, habiter 7 têtes, 7 merveilles, marée d'effluves montantes. On pourrait défaire les nœuds du jour avec les orteils. Réinventer l'ordre des corps fiers. Pulser méduse, gazer le feu, aimanter les nuages. On pourrait redonner ses mains au vent. Il serait beau de redonner ses mains au vent. On pourrait suspendre l'heure d'un appel de la hanche du genou. Faire œuvre utile. Retourner l'horloge, renverser la honte, tirer les cartes à l'envers, ne plus rien coloniser du tout, même la mort. Nos maisons de sable à boire, s'il vous plaît. Faire œuvre d'entendre. Une miette de silence, à pas de loup en hiver, dans la dissidence d'un amour. Renverser les prédictions d'un printemps noir, volets ouverts, stores et rideaux levés, yeux pâles, abreuvés de pénombre. Faire œuvre utile. On pourrait. Benoît Jutras. Bonsoir. Donc, des extraits d'un livre à paraître. Ici sont les lions. Ma mère m'a dit, les menstruations des garçons arrivent parfois quand ils se tailladent, les mamelons dans les toilettes à Noël ou après le sacrement du pardon, puisque Dieu a voulu
tous les pénis de ses fils près de sa tristesse. Ma mère m'a dit, le sang entre tes jambes, la première fois, mon amour sentira le camphre, la morue, le cigare ou l'ammoniaque des vestiaires. Que ce sang soit ta fourrure, ta fête, qu'il remplisse ta maison quand tu seras un homme. J'étais ton moulin à prière de cuisine seule et ta drogue cachée comme une dague. Et la Croix-Rouge et ton frère et les Corinthiens, tu les as fait fuir pour mieux m'apprendre la mélancolie. Ma mère m'a dit, réfugie-toi dans l'eau du bain que tu voles aux autres et cesse de croire en moi, car je cours en talons hauts depuis 4 ans, à la verticale à travers les soupirs de Dante, et toutes les tables du monde comme un meurtre pour les jonquilles. Quitte la vie chauve qui te surveille, je te donne 10 secondes. Sinon, je reviens te maquiller comme avant. Maman, je suis le fils de tes hommes malades, de tes guêpes, de ton gaz moutarde, des solutés qui puent la tourbe, parce que tu m'as appris la science de l'adieu, quand le matin fume comme une faute ordinaire. Mais être putain, tu me l'as confié. Tu disais bloc d'abîme, n'importe quel noyau de pêche dans la fourrure des géants que tout le monde tue à la fin des livres. Tu disais, c'est une religion et elle a besoin de ses vouvoiements, de ses longs couteaux. Et depuis 4 ans, je n'arrive plus à rêver sans cruauté. Benoît, j'ai demandé tellement de choses jusqu'à 11 ans à genoux que tu es devenu ma seule crise dans le livre des otages. Et même si l'air, au-dessus des arbres, les mercredis sentent les reins et la paraffine, mon maquillage brouille les mains de Dieu pour qu'il ne te touche plus. Maman, c'est moi, ta fille, artérielle, lisse comme une ampoule noire entre tes seins. Quand je dors assis dans le bain, tu fais encore une tresse française, avec mon air vague jusqu'à m'asperger de vinaigre blanc, me disant qu'au moins maintenant, je suis protégé. Je t'ai appelé Benoît pour te dire « abrutis-toi ». Bégaie jusqu'à avaler l'ivresse des chevaux. Et si tu te bats encore, ovule sur le champ. Pense ultraviolet et discipline, mais jamais océan. Jamais comment vivre. Chie encore liquide comme un homme vrai sur ma robe d'Espagne. Et si tu as peur, mime mes yeux. Maman, pourquoi la bonté mes marches sous l'eau? Je collectionne des estomacs blancs. Corrige ma vie debout sur Saturne. Je quitte tout en boucle d'heure en heure, assis sur mon premier cil. Je t'en prie, remplace la lumière et humilie tout. Je nais depuis 8 ans sous l'alphabet et la drogue de Virgile, comme un garçon de messe, en remplissant de lucioles le même poumon mauve et pâle et or auquel ma mort m'a habitué et à l'intérieur duquel maintenant j'apprends à grandir vite sous l'eau et à refuser toute littérature.
Laura Doyle, Péan. Bonsoir. Le premier texte que je vais vous lire a été écrit dans le cadre du Salon de la décoiffure pour le Festival Québec en toutes lettres. C'est un texte que j'ai écrit en pensant à toutes les universités en ce moment qui préfèrent criminaliser et brutaliser leurs étudiants et étudiantes plutôt que cesser d'investir dans l'occupation et le génocide en Palestine. Ça s'intitule « Le rectorat ». Le rectorat se pavane sous la pluie en roucoulant. 2 yeux globuleux rivés sur les terres qu'il appelle siennes. Fier pigeon qu'il fait, avec son ventre rempli de frites volées. Ce qu'on mange bien avec l'argent de la populace. Sur les campus, les étudiants, étudiantes et professeurs se mobilisent, refusant d'être contaminés par la complicité facile et le silence meurtrier. Le rectorat grogne, chie des infolettres bidons dans toutes les boîtes aux lettres environnantes. On peut pardonner les génocides, célébrer les colonisateurs et les esclavagistes, mais il y a une limite à l'utilisation de la propriété privée de l'université à des fins d'éducation populaire. On est une business, pas un outil de libération. À l'heure des comptes, le rectorat bombe le torse et présente des miettes. Accuse la communauté de lever son bec face au plus généreux des festins. Christ d'ingrat. Il faut comprendre, le rectorat n'a rien contre le droit de manifester. Tant que les rassemblements demeurent discrets, évitables et futiles. Le reste du temps, il se régale du spectacle, niché dans son domaine de verre et de merde, pendant que les chiens se ruent sur la jeunesse, la rage aux dents et les canons à lacrymo entre leurs pattes ensanglantées.
Le prochain texte que je vais vous lire s'intitule « Dorothée ». Je te retrouve dans des actions banales. Pomper de l'eau, récurer la vaisselle, regarder les étoiles. Une partie de moi n'est jamais partie. Je me sens un peu plus complet chaque fois, baignée dans les souvenirs de cet été-là. Je te retrouve quand je cuisine pour des amis, quand j'entends un ruisseau couler sous la neige, quand je suis soudain pris dans un orage, que je dois m'accrocher à un arbre pour ne pas être emporté par le vent. Et si je choisissais de lâcher prise? Deviendrais-je Dorothée? Finirais-je à nouveau sur la route de poussière jaune à tes côtés pour affronter les hommes en fer blanc qui ont perdu leur cœur et sont devenus policiers? Les politiciens qui ont perdu leur courage et ont vendu la vie de leurs enfants pour un pipeline et un vote? Nous ne nous laisserons plus berner par Oz, avec son joli visage et ses promesses vides. Nous savons que le changement dont nous avons besoin ne nous sera pas offert, ni par les leaders autoproclamés, ni les élus. Nous voyons le chemin qu'ils nous font prendre, et le sang sur leurs mains, et la fumée dans l'air, elle ne nous aveugle pas. Nous ne nous laisserons plus berner par Oz. Nous savons déjà que les réponses sont en chacune de nous, et que si nous pouvions nous réunir, laisser tomber tous les désirs de contrôle et d'accumulation, si nous apprenions à partager, peut-être verrions-nous l'abondance à laquelle nous avions déjà accès depuis tout ce temps. Comment nous construisons déjà le nouveau monde pendant que nous résistons aux leurs. Nous ne nous laisserons plus berner par Oz. Le chemin qu'il emprunte n'est pas le nôtre. Creusons des tunnels, grimpons à un arbre, suivons le cours d'eau, plongeons dans le fleuve et ne font pas de carte pour le type de voyage dont nous avons besoin. Ou plutôt, celles qui existaient ont été déchirées, incendiées. Certains disent que quelques-unes ont été épargnées, cachées quelque part dans une chanson, un livre d'images, un motif de tresse. Et si tu regardes les constellations et que tu me tiens la main, peut-être trouverons-nous le chemin. Merci. Rachel McCrum. I am standing in a corner of our bedroom with a white sheet over my head, reaching down to my ankles. My feet are bare and quiet. I am watching you sleep. I am pretending to be a ghost. In the last days, we're already living in the past, nostalgic and impatient for a future tense. In the present, there is a wide black sea in my chest. Best not to go fishing there, my love, and yet how I want you to. February is rotten. Thin-skinned, blunt-planned, slow melt. Our friends are disappointing. The fight not to be bitter at the bottom of my thick heart. Flesh made meat, just meat. Things I have learned here, that the sun sets in the north, that no one can tell me the story of the mountain, that boreal is a lonely word, that birch smells good when it burns like a tenor who smokes. The snow gives us a clean sheet every winter, a wiped debit and credit, a new balance, buries everything we don't want to face. One can become addicted to snowfall, the silent cacophony of it, visual static, vision noise, always after hours. Hush, us, the quieting, hush, us, the quiet. One can grieve the end of a season. There was a time we looked to dreams, not experience, to tell us who we are.
I open my mouth, say nothing. Suck polyester and bog cotton. I dreamed last night of a wedding and there was no one left to invite. The fibers are rough against my tongue and feel like company. The creases of the sheet become contours, a map for my tongue to probe. You were already mapped. I knew that coming on board. I was curious about your corners, but here we are, living circular. I have my hidden edges too. This is an imperfect navigation. The map is missing its corners. The sea is dark and wide, and the city grid sits off axis. You walk uneven on ice sheets, one footstep heavier than the other. Find yourself tilting, the sun squint on your shoulder, the moon always over the wrong ear. We grew up east-facing, so you'd think we'd be morning people, but no, the dog warmth of the bed is too hard to quit. Living circular, we bring armfuls of sheet down to the laundry, atone damp in detergent. I bleached my palms and paddled through recycled air. I left so many names discarded on sheets of paper. Wring out the self-pity, survive in the folds, brick of the eyelids, salted water. Transit makes sense, water makes sense. Give thanks, baptize the homecoming, the leaving again. Movers guilt, leavers remorse. Splash your face with icy water. I am pretending I am swimming. I would like, please, the full immersion option. Jealousy ripples across your chest like a squid. Let me rub my cunt up your belly, reassure you that you are mine, reassure me that you are mine. Who are we kidding? Your back is a threshold I cannot cross tonight. We stand on sheets of paper, feet planted like militia. The page becomes the territory, the foot becomes the word. The words march over the threshold. The mouth is a threshold. The ear is a threshold. Our words flow. Our feet shout over the threshold. We stumble towards the threshold. We hold the threshold closed. The threshold becomes a boundary. The boundary becomes a border. I reach, I shout for you across the border. The sheet is back in my mouth. Desire is a threshold. Desire is the vertigo over the thresholds. Desire lines. Desire lives. Desire is the invisible. What placates desire? A mouth full of broken glass. After the concert, I menstruate in the monastery and fantasize your eulogy as an act of tearful love, the only way enough to tell you how much the choice has meant. I left everyone else, so I can't leave you. Your friends will let you down, drowning in white shells. All you have is me. All you have is me. I cannot speak. There is paper in my mouth. Clean sheets, white pages, blank slate, a fresh start, as much a myth as new world. The city, a palimpsest in any season, mural territory, tattooed bricks, powered hosed, painted over, whitewashed, repackaged, flaking off in the gutter, new paint clogging over old cracks, and we never remember that we've been here before. Oh, it's too hard to stay outside, face anything but our easy skins, keep the dogged warmth close for another winter passing. Patience, patience, patience with one another, spine to spine, another spring thaw. The bodily relief too great to hold on to such rocky grudges. I can't believe that we've stuck by one another this long, is that we keep forgetting, living circular. Light candles, burn off the tallow, the dead skin dust. Oh, we could try smudging sage and sweetgrass to clear the rooms, but we don't have the right tilt to the world for it. You can't just strike a match and walk into a culture. Snow melt. Deceit of clean sheets, invisible vertigo of desire, threshold held, blood, salt, magnetic invisible line, pulses of warm and salty blood, the dogged warmth of the bread. Bodies are all we carry with us on half clean sheets. Birch smoke, dogged warmth, circularity, the thaw, the thaw, the thaw.
Annie Lafleur devait lire avec nous ce soir. Elle est malheureusement retenue à l'extérieur de la ville en raison de la tempête de neige. C'est René Gagnon qui lira ses textes. J'espère que vous n'êtes pas trop déçus. Annie dit que sa haine est si forte qu'une bouteille éclate sur sa colonne. Un bruit de machine dans la cale du cargo. L'année des tordeuses, des maladies du grillon. Annie est cruelle, est conne et maniaque. Elle va seule, sa main, dans une ronde d'épreuves au marteau et briquettes. Va de face au vitrail qui craque au son des amygdales. Les jours de pluie, c'est pour boire ou me laver, dit-elle, suspendue au crochet. Orbites éblouies, babones hurlantes et chevelures de gorgone. Les ancres tout autour d'un pétrolier star. Est cruelle, est taillie. Elle va naître seule et morveuse sur la langue d'une baleine. Et plus tard, brûlée sur la pierre d'un four, celle qui va se jeter sous les 4 roues et casser au pilon les fenêtres des sous-sols, est taillie à la file des langues qui l'embrassent, des pilules croquées qui réveillent sans la soif sur une île de sel où les statues ont 2 bras, 2 bouches et du sperme dans les cheveux. Annie est cruelle et maniaque et mutante. Annie dit que moi, Ménine, je marche en crabe et parle grec au réveil. Elle fait dire couche, assis, à celle qui peut rire, qui respire du sable aux éclats. Annie, elle arrive à vélo, elle tire sur la corde et grimpe les marches 2 à 2. C'est maman qui lui ouvre, qui suspend son manteau de géante. C'est l'été. Ses mouchoirs collent tout partout. Elle me prend dans ses bras, paume molle au tronc pacte. Attention, la tête file au filage des cheveux qui me tient droite. Boîte à jus et barre tendre, on mâchouille la paille dure. Pendant qu'on parle, le chat fait pipi sur mon sac. Annie dit, on traverse le boulevard quand c'est vert sucré. On s'en va m'acheter un cœur en toc chez le bijoutier. Elle me dit ça à moi, Ménine, au front de pain, au front de page, le sang bleu dans le brassin. Je barbote dans la mare du pays où j'habite. Maisonnée et champs de pois qui défoulent les plus grandes, plus que moi. M'as-tu vu, Annie, faire tourner ma robe puis revenir sur mes pas dans l'herbe? M'as-tu vu, Annie, ou pas? Vu dans les fèves et les graines, dans le vide où je souffle par les trous des pièges. Je vais lui dire à Annie quel chagrin de codinde, quelle tristesse de fille roi dardée de tubules, une guimauve dans le feu. Une pomme roule de ma main. Annie m'enveloppe dans un châle et me porte au concierge. Je mesure 91 cm. Corps sablé à la meule, je ne grandirai plus. Une Ménine sur 350 000 naissances. Ma tête suit le soleil comme la fleur de tournesol qui pointe vers le sud. Capitule pour ne pas embraser les graines vives. L'abeille m'effleure la joue, son pouls décuple sur le pollen. J'arrose le jardin, tige et pétales. Tout ce qui lève m'étrangle. Je balaie le sel sur la balance et me pèse une pincée de persil, une pile de bardeaux de cèdre, une paire d'oreillers à plumes. Ce matin, maman est venue me chercher pour le bain de plâtre. M'enrober dans la farine, colle cervicale et prothèse au tibia. La vapeur s'échappe des craques et des vis et des veines lues à travers les bandages. Les réacteurs fondent sur ma langue, mon cou tient par une liane. Le front baptisé à la sueur floche mon sang ombilical. Quelques gouttes de santal grasse. Je contracte les muscles sans toucher à la chair. J'éructe, je couine, les fenêtres ouvertes à mes cuisses. Mains vissées sur la pôle, je fais gicler mon clitoris sur le gypse impérial comme une cicatrice neuve. Cœur, caveau se referme à la serre d'un bel oiseau couché sur ma panse, tandis qu'on m'opère l'aile qui se débat sous l'éclat des ampoules tropicales. On m'ouvre la cage thoracique à 4 genoux, sternum, fresque fumante, empalée à la broche. Langue sortie du pubis, on me soulève d'un morceau en position de sirène, la queue sciée en 2 jambes. Si je pisse debout devant le miroir à baiser, une veine change mon sang en jet de rue, un tour complet d'aiguille sans me tremper. Si je me pince la vulve, ça grogne et ça siffle. Le chant de la pluie, la neige dans le feu, se dépose sur les chevaux sans me voir.
Je taris l'eau des oiseaux quand je pleure, et mon cheval de blé guingue sur le bois. C'est maman, les iris allumés, qui appellent au tarot les chats tapis dans les buissons. Une traînée de poudre, la cigale au vent, la porte se referme sur ma petite maison. Elle nous revient cette fois avec ses propres textes, Renée Gagnon. J'espère que vous n'êtes pas trop déçus. Je me dis que je n'ai plus une seconde plus rien à perdre, aucune. Mais les secondes tombent l'une de mes poches, l'une de ma langue après l'autre. Plusieurs l'une après l'autre coulent dans les craques de ciment s'effritent sous le plâtre. Rien ne retient les secondes, pas même la poussière. Une passe et une autre, c'est moi qui respire, haletante ou pas, dérisoire, ou trouble comme un lac quand on nage buée. Je sens que ma gorge enfle, pique, déglutit, feu, cratère. Une sensation dans ma gorge grugée, plus l'hiver que l'été. Qu'est-ce que je raconte? S'effrite. Ce coin se remplit de secondes qui s'amassent, suintantes, qui traversent malgré la brique, le béton. Malgré toutes les strates, j'y mets le doigt et m'y coince. Coince dedans, dans l'hiver, la buée. Que dire du flou? Mais pourtant, 60 secondes font une minute qui, après 60, font une heure et c'est déjà demain. Alors que toutes les promesses devaient être remplies. Et je n'ai pas parlé de l'été, de la chaleur. Il faut arroser les pieds et les plantes, avaler, et tout sentir glisser sur les parois de l'œsophage, labyrinthe plein d'écueils, de cul-de-sac. Par où donc passerait l'eau, l'air et le sucre? Je me le demande alors que j'hésite à retirer le plâtre pour voir l'étendue de la fissure derrière et les efflorescences par terre. Les cristaux, je vous le demande, sont-ils normaux ou pas dans ma voix quand je parle trop longtemps, sans compter les heures et justement toutes ces secondes que j'ai trahies à ne foutre que du bruit, je vous le demande. Et vous me direz que mes amis, vous me direz que mes amis me parleront de pharyngite, de laryngite, de bronchite, de streptocoque, de grippe ou d'autres apothéoses virales, s'inquiéteront des secondes qui forment des flaques autour de mon lit et du drain qu'il faudrait pour laisser tout s'écouler sans souci, qu'il faudrait poser peut-être pour me laisser continuer à parler. Je ne sais pas exactement d'où, si c'est de la fosse jugulaire, de la région de la nuque, ou alors si ça emprunte une sortie naturelle, peu importe. La lumière du jour sera pleine ou vaine. Ce sera sans ombrage, ce sera dans les combles, ce sera vite passé, ces secondes à penser. Je ne veux pas y passer plus de temps qu'il n'en faut à sentir les liquides qui transitent par ma gorge et qui pèsent ensuite autre part dans mon corps et qui givrent les parois et qui font que j'ai froid. Je parlais de l'été et des tomates du jardin qui se déchirent quand on oublie d'arroser. Vous me direz que j'en passe des occasions de bien faire les choses et que j'en passe du temps à résoudre l'osmose, bien que rien ne soit faux. Tout a déjà été dit par mes amis. Mes amis, dans ma tête, sont prêts à souper. J'ai préparé l'occasion, leur ai fait à manger. Et j'assume les enjeux que j'ai à préparer un poulet. J'ai fait des desserts, des salades et acheté des rillettes. Mon amour pour la viande a beaucoup diminué. Malgré tout, je m'éveille, le dos courbaturé, impossible à dénouer. Je m'enfonce ici dans des anecdotes émiettées. Je n'ose pas demander ce qui passe ou pas quand vous respirez. Sentez-vous en palpant une bosse dans le cou? Sentez-vous d'un coup que vos seins vous font mal? Sentez-vous qu'il faudrait dormir plus de secondes qu'il n'en faut pour durer une journée d'hiver dehors? Les oiseaux sont tous des moineaux. J'ai vu l'autre jour un cardinal blessé. Il trottait méfiant, tombait, ailes pliées. Je pense maintenant qu'ils ont tous quitté dans un ciel à l'envers, vers ailleurs, comme les amis, les enfants, les abeilles, les liquides et les sels minéraux qui, on le sait, se trouvent dans l'eau, dans le sol.
et sont nécessaires à la croissance du corps et des plantes car métabolisent les vitamines et d'autres choses difficiles à décrire, mais irritent les pierres, le ciment. Il faudrait lécher les murs pour comprendre. Je ne sais pas où je vais, mais je couche près du sol. J'ai l'habitude des insectes et des ombres furtives. J'hallucine, j'imagine qu'en 2 rats, le poil hérissé court d'un bout à l'autre du matelas. Je m'endors à l'idée d'un nid d'araignée dans mon ventre. Tous les jours, il digère d'une drôle de façon, ou alors mon côlon exagère. Je suggère de passer à un autre sujet. Vous voyez, j'ai l'impression de parler quand j'écris et je ne vois personne tout en discernant dans le flou, dans ma tête, des têtes d'hommes, de femmes, des têtes chauves ou penchées, sans grain de peau, très loin. Je vous vois, mais ne vous connais pas. Marie-Hélène Racine. Acrobate entre le pavillon Fret, Rosemont, entre l'hôpital L'Envie viscérale, de brûler. L'endroit qui m'a lié les poignets au ventre à l'ombre déteinte de ma mère. Je n'ai plus le droit à mes lacets ni piercing, 0 paille avec le jus d'orange que m'offre l'infirmier. Pendant que ma canine défonce la petite pellicule d'aluminium, on me surveille, suçoter ma moelle,
comme si j'étais un danger. La poussière chez moi scintille pas. Elle est plate, comme de l'eau plate. Le bout du monde est ailleurs, dans ma tête aussi. J'existe quelque part dans cette longue famille beurrée épaisse de diagnostics de margarine cheap que j'étale parfois sur le petit pain fret pour lequel je suis née. Matin, tonnerre de l'autre côté de la fente, l'apportement m'enveloppe comme une seconde mère. Clavecin fin février, musique triste, l'hiver pleure, fantomatique, l'hiver achève. Dehors éventre l'air. Il ne fait pas particulièrement beau. Plutôt froid, surtout à l'intérieur. Les mouches applaudissent les coups de torchon dépareillés. Sylvia contemple les figues. Personne ne sait comment éclore, sans gaspiller ce qui pourrait être encore bon. L'ombre sous la porte, une orange dans la terre cuite, notre étoile, un coup de charbon dans l'univers. Et chaque début d'après-midi me nargue tout au bout de la fenêtre le givre fond. L'abdomen en dentelle, j'irais violemment récolter le fruit du hasard. Dans le jardin, on pourrait croire qu'on trouvera le courage de quitter la maison, de guérir en se plantant soi-même un doigt dans l'œil. Et on redescend dans le ventre, cueillir les chrysanthèmes ces dimanches. L'après-midi, nos genoux propres trahissent la besogne mal faite. Même les entrailles familières ne savent plus comment nous réchauffer. Faudra brûler le bout de la chandelle en commençant par la maison. Névé Dumas. Two Palestinians killed, 21 bodies recovered, 23 injured in Gaza in 48 hours. Quand tu m'as craché dans la bouche, un peu de salive a touché mon œil et j'ai commencé à voir les choses autrement. À la renverse dans un vieil océan, les limites de mon corps, fermenté, habité, repopulé, et le peu de langage qu'il me restait, dissous sous la langue des planètes. Mon attention s'est resserrée autour de quelques parties de moi encore sécures. Puis tranquillement, j'ai relâché mon emprise, nerveuse, mais confiante, que celle de moi qui resterait serait celle dont nous aurions besoin. Ce pauvre corps contient assez de matériel génétique pour infecter une planète entière, nourrir un quartier, écrire plusieurs livres, renverser un gouvernement, restaurer une forêt primitive, anéantir un récif de corail, créer 1000 nouvelles espèces, spéculer sur les terres, annexer des territoires autonomes, polluer 3 grandes rivières, conjuguer leurs métaux lourds et les polluer à nouveau. Mourir jeune, ne pas s'en faire. Vivre vieille, ne pas s'en faire.
se lier d'amitié avec un continent entier, déchirer des familles, inventer des châtiments sublimes, détester ses ancêtres pendant des générations, perdre la raison, inonder les plaines, éroder les montagnes, écouter des étrangers pleurer, embrasser leur nuque, survivre, perdre beaucoup de sang, survivre, blesser celle que j'aime, survivre. Pour 10 ans, suicidé dans ma ville natale pour cause de transphobie. Quand tu as quitté la maison, tu as laissé des indices dans l'Internet de ta chambre. Plusieurs d'entre nous t'avons recherché dans l'abribus, la glande thyroïde de ta mère, le vieux pain blanc, la rivière froide, la grange effondrée, la remise de ton père, la plaine inondée, les mains calleuses des fonctionnaires, les souterrains de la ville, dans les livres que tu lisais tard le soir. Au matin, quand le déjeuner de ton cœur avait été dévoré par tous ces gens qui ne te connaissaient pas, j'ai élu ma demeure sous le volcan, sous la masse brûlante du monde. J'ai choisi d'appartenir à l'appétit des pierres noires. Et avec de la corde, je me suis attaché au désir de survivre, un grand feu dans la nuit pour être vu 100 ans dans le futur. Mes chéris, je vous réchaufferai et les autres, je les réduirai en cendres. Quand j'ai décidé de me garder en vie, c'était au comble de la tempête. Et la maison s'écroulait autour de moi, les vitres éclataient et la foudre prenait contrôle du chauffage central. J'avais 7 ans, j'avais 15 ans, j'avais 23 ans, et le monde m'avait prise tant de fois dans ses bras. Seulement pour me libérer dans les flammes, je gardais mon corps souple pour amortir les chocs, constamment sur le qui-vive, prêt à se durcir et pousser des griffes pour protéger son centre mou. Mon nom était imprononçable et je ne le partageais avec personne, mais j'accumulais les incantations, les talismans pour influencer le cours des choses. Si tu m'avais demandé mon mot favori à ce moment, j'aurais dit cryptomnésie, circumnavigation, tant je voulais que les choses soient différentes. Quand j'ai décidé de me garder, c'était comme renoncer au poison qui m'avait tenu jusqu'ici, comme demander tendrement à un fantôme de cesser de me hanter. Et ce matin-là, j'ai mangé des fraises sauvages pour la première fois. Pour Fern Feather, assassiné au Vermont en 2022. Poignardé dans la nuit, aux abords du dernier chemin illuminé. Et dans la ruelle envahie par la végétation, dans le terrain vague et ses breuvages maléfiques, sur la piste de danse et dans les vestiaires, sur la colline où les adolescents répètent les erreurs de leurs parents, et dans son sommeil, sur le point d'appeler à l'aide, et dans l'attente de la police qui viendra signer les papiers. La seule porte de sortie est la seule porte d'entrée, est la seule fenêtre qui laisse passer la lame du monde, cette visiteuse indécise mais précise quand elle veut. Mort au fascisme, Free Palestine.
Timothée William Lapointe. Bonsoir, bonsoir. Nom et prénom, Tim. Âge, 29 ans. Sexe, gêné au début, mais après ça va. Emploi, commis de fruits et légumes. Quand on pense que la vie dans l'univers dépend de décimales dans le taux de conversion de l'hydrogène en hélium et de notre relation avec de grosses boules de feu flottantes de la taille de billions de centres d'achat, faut pas s'étonner qu'on ait de la misère de temps en temps à gérer son pâté au poulet. Sur la pancarte du stand de dégustation de fruits, j'ai écrit « Pour poète et sombre herméneute seulement ». Une madame hésite. Plus qu'un coup de foudre, ce que j'attends jour après jour, c'est le petit vieux ou la petite vieille qui va m'attendre dans un roulis de brouillard pour me proposer de sous le manteau une lampe magique ou un pouvoir, un secret, une destinée chuchotée par les feuilles de thé et les fers à cheveux des salons de coiffure, quelque chose enfin qui viendrait brûler un trou dans l'écran et m'empêcher à jamais de voir le film de ma vie de la même manière. Quoique un coup de foudre serait pas pire aussi. C'est quoi les perks de la job? Tu travailles avec du frais. Les gros rushs, pour peu qu'ils existent, consistent à assurer la solidarité des géométries entre les bouteilles de jus pressé et les autres bouteilles de jus pressé. T'es essentiel sans être indispensable. Une sorte de maraîcher ferrant au salaire minimum, apprécié pour sa présence monacale et son humilité devant la fraîcheur, mais pas assez pour le mettre à la TV. Pourvu que tu sois capable de penser et d'empiler des bananes en même temps, on te laisse une belle laisse. Assez grande, mettons, pour que tu puisses tâter des pommes et être un tigre qui joue au Xbox dans une paupière, jeter des kiwis mous et enkilowatter de nouvelles utopies sous ta casquette, faire une tour de Cantalou et repenser aux meilleures façons de les concrétiser, s'il le faut, à titre d'agent secret, poète, bolchéviste, Jedi d'un nouvel empire dont tu serais aussi utilement, mais seulement sous pression populaire, le chancelier. Quoi d'autre? Ah, la dernière heure, les boss sont partis, et pour très peu de savoir-faire espionnage, je peux apporter un livre aux toilettes. Le soir, j'aime ça postuler pour des emplois sur Internet, juste pour rêver, pour m'essayer la grandeur d'une vie de diplomate, d'un pêcheur en haute mer, d'un opérateur de grue avec le vertige. Pour le thrill de la séduction économique aussi, j'appuie sur « Envoyer ». Et s'ensuit toujours un peu la même angoisse, le même punch spéculatif au plexus. Qu'est-ce qui arrive si tout d'un coup, ils veulent m'engager? En sortant dehors, je regarde les arbres essayer de manger les étoiles avec des baguettes. On n'est pas fait en chocolat, lance une des caissières en riant avant de sortir sous la pluie et 2 rues plus loin pleurer en rampant ses tibias déjà loin derrière. Le rêve serait d'avoir des poètes de quartier qui s'amuseraient à mettre sur toutes les pierres du quotidien un poème, un peu drôle, un peu triste, un peu qu'est-ce que c'est ça, quand ils ne seraient pas tout simplement jetés dans une arène pour affronter le poète de notre quartier et glorifier notre chauvinisme reptilien par un poème qui ferait brailler les garagistes de la nation à la radio. On se languit toujours pour quelque chose d'immuable, de solide, de fixe, se leurrant et voyant pas que ces choses-là existent pas plus qu'elles nous apparaissent seulement possibles, par une collision d'échelle temporelle, un quiproquo de chronomètre, un étrange jumeau entre les ratios. Dans le tout de l'éternité, les montagnes dansent pas moins que les lucioles. Un client qui a échappé des œufs dans l'allée des frigos. « J'ai répandu mes œufs sous vos pieds et marché doucement parce que vous marchez sur mes œufs. » Je suis comme « Keats », il est comme « Keats ». Je suis comme « Cool », il est comme « Whatever ». Je suis comme « Habites-tu-Verdun », il est comme « Côte-Saint-Luc ». Et puis les deux, on est comme « Phew ». Je suis comme « Il peut pas y avoir 2 poètes de quartier dans le même quartier, la guilde n'aurait jamais voulu ». Il est comme « Haha, je sais, j'étais déjà en train de m'imaginer couper les freins de ton char ». Je suis comme « J'ai pas de char, mais je comprends. Moi, je pensais à la mob qu'il y a là, à comment j'allais me dépêcher de l'apporter aux toilettes et aiguiser le bout du manche avec un canif ». Il est comme pour me stabber. Je suis comme oui. Il est comme haha au travers de la gorge. Blar, blar. Je suis comme haha, oh boy, on l'a échappé belle. Il est comme mais hein. En tout cas, passe une bonne journée là. Il est comme toi aussi. Vers 4h30, le ciment de la fatigue commence à se durcir. Les aiguilles de l'horloge bougent plus dans le temps avec la même ardeur. Les bips aux caisses perdent leur voix. Le spring du pied se délousse. Et pousser son chariot devient autant d'ouvrage que de déménager un classeur sous l'eau. Alors on prend une pause non officielle, s'encourage. Plus qu'une demi-heure, on lâche pas, se tape dans la main, retourne travailler. Et jusqu'à la fin du chiffre, on garde ce high-five-là contre son cœur comme un œuf de dragon chaud. Et puis après, la fatigue est toujours au moins ça de plus endurable.
Le corps. Un agrégat de pus, de dents, de peau, de boutons, d'eau, d'excréments, de sang, de bile, de poils, d'ongles, de sécrétions et de cancer en latence. Et dire que c'est avec ça qu'on fait l'amour. Après la pluie, la ville s'écoute s'égoutter. Le pavillon de son oreille se complique d'1 million de gouttières et de 3 coccinelles. Des petites rivières flanent dans les rues et à chaque coin de trottoir, le monde se découvre une nouvelle passion pour le saut en longueur. OK, un petit dernier. Après maintes délibérations pour notre premier rendez-vous officiel, on décide d'aller se promener sur le bord du fleuve. Main dans la main, nos doigts sont une petite forêt poussant sur un météorite de peau rose. Et on marche, et on jase, et on dit rien. Les deux parfaitement conscients de jouer dans la plus vieille histoire du monde. Autour de nous, les oiseaux volent accrochés à des câbles. Une vieille madame en noir et blanc secoue un mouchoir pour saluer les passants en pédalo. Un petit garçon repeinturé en post-production avec des cheveux jaunes et des joues pastel échappe la boule de sa crème glacée. Et son désespoir est crié dans un long intertitre en fargeant les vélos et les rayures des chandails. Près des abreuvoirs, des gendarmes se font voler leurs cigares. Des déménageurs de piano sont perdus dans le parc. Un curé en soutane nage des longueurs dans la piscine. Et peu à peu, le soleil s'endort, la face dans le fleuve comme dans une soupe. Et on continue de marcher, et on s'embrasse, et on se dit tout. Riant tellement que c'est à peine si on remarque la nuit et l'orchestre fondent tout autour de notre météorite de peau rose. Merci. Bonsoir. Bye. Jonathan Lamy. Allô, tout le monde? Allô? Personne ne l'avait fait, hein? Je suis le dernier, fait que c'était le temps ou jamais. Un jour, un corps est venu au monde pour que le monde prenne corps. Tout corps écrit l'histoire de son combat. Marche anonyme, sa mémoire. Et ce qui se passe dans le monde se passe aussi dans le corps, les os, les organes, aux mêmes endroits. Les muscles, les conflits se ressemblent. Un nombre équivalent de litres de sang, de sourire, de sang, de sourire. Comment couvrir de joie, comment couvrir de joie ce qui broie, ce qui bouille, la joie, toujours, toujours plus lisible sur la peau, patiemment, tu traces l'alphabet du corps, tu prends soin de mordre chaque mot. Ce qui est nu résiste. Ce qui résiste répare. Ce qui répare se tient là et tremble. Une petite voix au bout des poils te dépasse, te demande. Tu négocies avec ton corps, tu manœuvres dans ses marches. La vie bat de plus en plus fort dans le désordre, la transparence. Il y a des reflets qui saignent. Il y a des corps avec des cicatrices d'étoiles. Des ongles qui partent au vent, des poils arc-en-ciel, des pierres très douces empilées dans les poumons. Il y a des corps avec un mamelon à l'envers, un sourire de fenêtre cassée, un nombril en forme d'oiseau. Il y a des corps qui portent des sourcils de deuil, un regard de passeport, la beauté d'une chanson triste, le front plissé d'idées bousculées, les joues gonflées de gentillesse, les paumes ouvertes pour recueillir la brume. Des corps marchent sur un lac à peine gelé, un enfant invisible sur le dos. Des corps cachent le rire de la nuit avec leurs mains. Des corps se maquillent les paupières d'accidents, s'inventent des noms de code, se gonflent et se rétractent comme du mercure. Des corps oublient de respirer,
clignotent dans la disparition des corps, évitent leurs propres os, font des bouquets avec leurs organes. Le pouvoir n'a pas de peau. Le pouvoir n'a pas de peau. Les lois, les procès, ni muscles, ni organes, rien de tout cela ne peut saigner. Ce qui a corps, a cœur. Corps et cœur sont crus. La peau est un livre, une main tendue. Des pieds à la tête, c'est le plus grand des organes. La nuit déshabille, l'écorce respire. La peau pousse son propre langage contre ce qui cogne, contre ce qui cogne contre la détresse. La peau est un élan, une rue, une marée. La parole, une averse en partage. Le langage vient des trous dans les ailes. Et quand le poème, comme adresse de révolte, atteint sa limite, la peau prend la relève. Chaque jour, ce rituel, un corps, un à un, retire ses vêtements, mais aujourd'hui, c'est devant le Parlement qui devient chambre à coucher dehors. Le message frissonne sur la poitrine, proteste sur la place publique. Le message est sur le corps est le message. Le message est dans la colère est le message. Le message est sur la poitrine, le cœur est le message est vivant, vivre est le message est sur la peau est le message et la peau se régénère. Le corps réplique, pieds plantés parmi les regards et les vidanges, planche d'anatomie de la résistance, le corps nu risque sa peau, risque sa vie de sa peau. Tout corps sent bon. Tout corps sent bon et bien tel qu'il est, rescapé avec ses pluies, ses duvets, ce qui rameute et réconcilie le corps avec sa peau manifeste. Elle nous a quittés, elle aussi, à 26 ans, beaucoup trop tôt. Écoutons Marie Huguet avec Le cœur de la nuit. L'autre vie, c'est quand on n'est pas encore dans la vie, qu'on la regarde, que l'on cherche à y entrer. On n'est pas morte, mais déjà presque vivante, presque née, en train de naître. Peut-être dans ce passage hors frontières et hors temps qui caractérise le désir de l'autre, désir du monde, que
Que la vie jaillisse comme dans une outre gonflée. Et l'on est encore loin. L'outre-vie comme l'outre-mer où l'outre tombe. Il faut traverser la rigidité des évidences, traverser le réel obtus pour entrer dans une réalité à la fois plus douloureuse et plus plaisante. Dans l'inconnu, Le secret, le contradictoire, ouvrir ses sens et connaître, traverser l'opacité du silence et inventer nos existences, nos amours, là où il n'y a plus de fatalité d'aucune sorte. Il existe pourtant des pommes et des oranges. Cézanne tenant d'une seule main toute l'amplitude féconde de la terre, la belle vigueur des fruits. Je ne connais pas tous les fruits par cœur, ni la chaleur bienfaisante des fruits sur un drap blanc. Mais des hôpitaux n'en finissent plus. Des usines n'en finissent plus. Des files d'attente dans le gel n'en finissent plus. Des plages tournées en marécage n'en finissent plus. J'en ai connu qui souffraient à perdre haleine, n'en finissent plus. De mourir. De mourir. De mourir. De mourir. N'en finissent plus de mourir en écoutant la voix d'un violon, ou celle d'un corbeau, ou celle des érables en avril. N'en finissent plus d'atteindre des rivières en nœuds qui défilent, charriant des banquises de lumière, des lambeaux de saison. Ils ont tant de rêves, mais les barrières, les antichambres n'en finissent plus. Les tortures, les cancers n'en finissent plus. Les hommes qui luttent dans les mines aux souches de leur peuple, que l'on fusille à bout portant en sautillant de fureur, n'en finissent plus de rêver couleur d'orange. Des femmes n'en finissent plus de coudre des hommes et des hommes de se verser à boire. Pourtant, malgré les rides multipliées du monde, malgré les exils multipliés, les blessures répétées dans l'aveuglement des pierres, je piège encore le son des vagues